Maghanda na rin po yung mga Saint Cecilia. Evangelista po natin. Dali, dali.